Amasapen in hiche video hin ve jouse very important, athupi tah khat ahin, hiche chu ipi ham tile, Singapore hin lang, Malaysia hihen lang, ahilou le Delhi, hoilai mun hijongle mi khut noiya na, amun cheh chu kisei hih hen lang hijongle, mi khut noiya natong ho, chule i umchan ding ho thu pa hi gasei u hitin, hiche hi seilouva poimo tantan ahin, ipi ham itile, tunaicha jan hi, Wednesday ni chu na, Kol lang mi numei khat, a employer te, a innei te hon, atha ham, amaho bol dan a vang chule akichom lha a, asei u kibol ahin na, sixth floor a pat na kichom lha a asei u ahin. Hinlah, hiche hi tulai mihem phalou ahi jeh chun, amaho in athim tha mai thei u ahin, ajeh pen chu tile salary lo hi apeh hoi e, akholsah a, ahung tam phat na chu apeh nom talou va, hitia chu atha uva, akichom lha dan a, abol u, ti tah ima khu abol u ahin na. Ahin ipi chu hita jongle, mi in a natong sese, chule gampam a um sese in, lungset tah le ngailut tah katemna nom chu ipi ham tile, lekha thip le thip lou man vang ahipon, chihthei tah hinkho man angai e na. Hiche hi, ei, igel a hile, hoisel in gel leu hen. Ahi jong mi, ipi ham, genthei jeh a, gampam a sum kilo ahin na. Hijeh a chu, ichihthei mama u ngai ahi. Mihem jouse hi kibang lou ahin, ichihthei na diu pen chu ipi ham tile, tuchung Singapore thilsoh ahin, Singapore thisan ga kiteh kah jongle, inko mi hi in adan adan a asong asong a cheng ahin, insah inlhang, inmai ahin, lampi le kot in bou mi akhan ji ahin, hichea hi helper housemate ho na, natong hon ihet them diuva poimo pen tah chu ipi ham tile, iham tia, i salary hi, a date anikho kimelchih khen khen a ahung lhin a, nikhat nini hung kipel jongle, "Sir, ma'am, sum ka inkote kathot ding ahitai, sum neipeh thei ding hitam," itia sei chatchat ngai na, mi kimkhat khu, apeh ding ahi vanga, mo peh doh lou jong um ji ahin na. Hia chu kisei chatchat ngai, chuteng le abana kasei nom kit chu, hitia, ipi ham, salary phatea inpe uva, ahilou le, a insung mite ho ahung khoh te taute na. Akhoh ahi jongle, eima themkhat lungngam jep ngai ahi. Na jong hoitah a toh ding, mi lunglhaina um ding na. Hichung chuna chu, iham tah akhoh behseh uva hijongle, ithuh jou louva, isuh genthei uva hijongle, MOM um a, chule agency um a, i contact thei um a, phone le kichoi lou la hilou na. Iham tah, ichunga thilse bol ding lomlom aum a, lunggel te hi kanei te hi aphapoi itia hijongle, jam ding itia jongle, jamna ding hahlou ahi. Iham tin, nagenthei tai na, hah nasah tai, nadou lal tai, na inkoten pam a pot ding naphal tapoi. Na, nangin jong nathuh lal tai. Example hi. Chutobang chu hung hia le, market nachena jong najam pai thei, tha jun tha che kavang ahilou le, pam langa dustbin pea nache a jong chu, chi banga nakilep ma, najam a, mun dang naphah phah le, ka inkote hitobang bang mi ahi jeh a kahung jamdoh ahitai, nati a, na agency te ho in lang chu direct a najot le koima nanungsol lou ding ahi na, chulai muna chu. Chihthei mama angaiyin, mi in a natong kihi vangin na. Chule mi khat, chuti a chu mi jouse jong ahi dehpon, leiset chung kiti chu apha jong aumin, aphalou jong aumin, mi phalou te insunga umkha ho, mi nuisat te insunga, mi phalou te insunga i umkha hile chihthei mama angaiyin, sopite ho, ipi ham, loi le pai te ho ahin, chapang jong aumin, mi kimkhat in i kum kisuh tama um jong akiumin na. Hijeh chun, ipi ham, lunggel hi chingthei tah um mama ngai ahin. Amasapen a mi in a natong a i um a hile sum lo ihiuvin, sum ilo dungjui uva chu, in neite hi pha ham phalou ham ti pa hi, nacham pha itoh ang khu kihe ji ahitan. Ithuh lal tuntun ahi a le, khel nom tuntun. Amahon ei dinga thilse ahin gel phat nung le khun na. Hitobang mi hi ding phat le khun, eiman lunggel le idea nei ngai ahi. Kei chungchang a khat hin sei inge kati. Kei ka employer te hi aphatna pha chu. Ahile, aphatna pha hija, ita chu kithuh hi chu. Ahile, nikhat hi keini hi, kapinu hin ipi kabol khel hi dam kahepoi na, nilhum kei hi mutum pat bot na lunghang a um hita chu. Aum phat na hi, ken ipi kasei em. Ma'am, hitia hi nalunglhai louna nasei louva nahile na. Kei jong nangho insunga natong kahi vangin na. Nangho nakipa louva le, kei jong akipa lousa kahin. Nalunghan a, kachunga nalunglhai louva ahile. Tuni mama kathil kakigot ding kache ding tai kati a. Kavon ho hi kagot ta chu ka room a hi. Ka von ho hi ka got na, ka luggage a hi von hi ka full tah hi na, dimset hi ka pack hita chu. Ale ama hin ta chu suh chi to chi a lha a, ei vet, ei vet in tin, ajo jo na hi Joy, sofa to va Joy hung in e tin. Ta hi kei ka chi lou vel ni vel thum i ko ho ka chi le. Ibola na lungnom mo ham atin ken jong. Nang na lungnom mo jeh a kei ka lungnom mo ahi ka tia, ta chu ka kinel nel hon a. Ama jong ngaidam an kithum a. Cha chu, ka hung um pei a ka continue pei ahi in na, amaho vang chu mipha ahi in na. Jongle, i lunggel pa chu neokhat sosal angai e ti pa chu ka seina ahi in, ating le tua, u le nao sopi, gampam a um cheng cheng ho in, ama, rent a um, achom beh a single a ama chang sese um ho chu le achom hi kit ta in na. Mi in a natong hi i tam jo uvin, mi in a na i toh na va i chih thei mama u angai in. In nei ten, kin sum na kholpi nge tiu le nop lou ding hi ji nge jang pat na. Na. Phau ha nang phai hi jongle salary na kholpi nge tia le nop lou ding chu, keiman kikhol nang kate ti ding. Eiman kikoi cha khe khe ding. In guti i thot thei jong le thot ding, i thot thei lou vang le eiman phatah kicha kikoi ngai hi. Ating le, tua, athi a hung tu la, tua hung kithang nu hi. Ama jong hi, achih chai chu kihe lou ahi in. Singapore chu, mi ajona hi a nupa kina jing jong, amaho, apasal, anumei ten, akikhan uva le, mi a government in jong ahetpi a, akikhan uva hile, apasal jong khu jail a jong um thei ahi in. Helper asuh gim uva, ipi ham, helper asuh bui uva hijongle, chuchu i seidoh a na, ka in neite hi ahi ti e, khuti e ta, i sei a ahile chun, alampi pi um ahi. Hijeh a chu mi jousen i kihetthem chihna diuva ka sei ahi in, koi le koi dinga, Singapore, Malaysia hihen lang, koi a ipi hijongle, helper jouse, abon chikei uva, ibon chikei uva, chingthei tah a hinkho i man u angai e, ti toh chun, mi jouse huma ka hin sei ahi in, ka sei dinga lom lou jong ka hi mai thei in tin, ahinla, chi vang chu very important things ahi na. Alou thei lou thil ahi e, kichih thei u ngai e. Sopi u le nao te ho jouse in, lungset tah in, phal tah in, chingthei tah in um u te, ti hi ka hin temna ahi in, gentheina le vangsetna i tuna lou diuva jong helper cha ihi vanga chu mi in a na i toh vanga hi, Pathen koma jong tao jing u hitin, ka in neiten ei lungset theina ding, keiman jong phatah kicha hinkho ka man theina ding, tin jong kitao jing u hitin, chi hi deisahna jal a kisei ahi o. Mi in a i um vanga chu, gampam a um vanga chu, ga kikimitsah, ga kikiletsah jong ahi dih poi, na i tohna a hi, i in neite toh, i kikah pa hi, nom ham nom lou ham ti pa hi gel kah ngai, ahinla, thuhat ngai in na, mi in a um chu thuhat angai in, onem angai in, mi welcome dan thip angai in, hichu ho i bol dinga lom i bol jou va, hichu ho chung chu, hichu ho chung chu na ahung phatmo va, in suhgenthei va hile, in neiten, kot i kil dandan ding, kot i kil dandan jing ding jong ahi poi, hijeh a hi, chingthei tah in um u tin, aphatmo behseh uva, ei dinga i changem khat a lungthim se a gel uva hile, jamdoh mo ahi poi, na, jamna ding dimset, phone jong i choi u chu la, phone a jong, agency te number ho jong i nei soh kei u chu la chi ho jousen. Agency contact ka um nom tapoi ma'am, nei khelpeh tan i ti jong le kiti thei ahi in. I jam nom jong le kijam thei ahi in na. Hijeh a kichat lou ding, lungneo lou ding, in neite sum kholsah lou ding, eima in kikol ding, eima in kivetkol ding, chule, in neite phatlou va la khelna thei jong chance tampi aume ti toh ka sei nom in, hichan chu ahi, ngailutna jal le deisah behseh jeh a chu gampam a numei i um jouse uva dinga ka hin sei nom le ka hin tem nom chu hiche chu hitante, ka kipah e.